Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kari ala den partner kon na wan di e meki Granlanti a koalisi sobun. A marki fu a konmakandra disi ben de fu poti sani na tafra fu sorgu taki proyekti nanga ala tra sani kan seti di kan meki taki a libi ini wi libimakandra kon moro bun èn sma si, firi, yere sani di bun gi a Sranan folku. Wi bigi brada Amerikan kondre e si Sranan leki wan prenspari partner fu sorgu taki vrede nanga safety de na ini wi kontren èn sa tan de tu ala ten. Dati meki wi bigi brada Amerikan wani tan kraka Sranan te wi e taki abra tori di abi fu du nanga libisma, ma owktu tori di abi fu du nanga surdati tori. Sowan fasi Amerikan wani tan abi anu na ini a vrede nanga a safety di wi abi dya na ini wi kontren nanga a tapu a pisi fu grontapu pe Sranan de. A ambasadoro fu Amerikan nanga a representi fu a Amerikan legre nanga a ministeria fu surdati tori fu Amerikan miti nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi pe den sidon na lontu a tafra. A no fu nyan, ma fu taki prenspari tori. Furnamku den taki abra den tesi di a tyentyi fu a klimaat, a weer sobun e tyari, ma owktu a fasi fa fu sorgu taki Sranan nanga a kontren pe wi e libi na ini de redi redi fu ala den tyentyi disi di de fu kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.